Tini ni oboni main agenda hwnkhe obono khwnani simin onirdistokalin bon, joto civil society, joto regional political party, even TSF, o jaga o next o bon 10 tarikh o, tei khwnani simin Tripura o onirdistokalin jono bon dakhojakha, tamni bagwi himale 9 tarikh o Lok Sabha o Citizenship Amendment Bill pass khainani bagwi highly chances, Rajya Sabha o 10 tarikh o mo pass khaina bagwi highly chances wngwi tongo. Tei o CAB pass wngkha hwnkhe Tripura hani Tiprasarokni bagwi belai belai kheno chwng phatar hani borok bai chwng koboljaknai. Tai chini hao no chwng microscopic, tabuk to chwng minority no. Hai phano chwng microscopic minority wngnani thangwi tongo. Amoni bagwi tini hai dino joto Tiprasarok miliwi khwnani simin bon dakhojakha. O bon dakhojakmani jotono palai nangnai. O Tripura hani Tiprasarokni bagwi, tamni bagwi himale chwng je tabuk fight khai tongmani obo do or die. Karengi ya marengi o chwng tongo tabuk. Tamni bagwi himale chwng saimano tabuk haino Bangladesh o 1 koti 97 lokho jona tabuk haino minority, Hindu minority tabuk haino citizenship bagwi waiting khai tongo. Jodi o CAB pass wngkha hwnkhe phatar hani borok taibo India o hamnai, o India o hamani yagulo Tripura hao taibo population bangwi thanai, tabuk chwng saimano official Tripura hani population 37 lokho, 37 lakh. Kintu non official tabuk tongo 50 lokho jona, 50 lokho prai. Jodi chwng CAB pass wngkha khe, Tripura, whole Tripura jodi 50 lokho jodi population thangkha khe, chini Tiprasani ST reservation policy taibo komwi thanai, amoni bagwi chwng tini oppose khai o CAB no batil ma khlainai, tai khwnani simin onirdistokal 9 tarik, 10 tarik, 11 tarik, 12 tarik phano wngwi mano, mo tai bondo no saglak, chwng jodi borok chini central government chini voice khwnaya wngkha khe, chini sentiment jodi bujiya wngkha khe, chwng o bono chwng palon khai thanai, tai chwng omo wngya khe tai kotor andolon chwng thanai hinwi tini oroni andolon thuti chwng saklaijakha central government ni through, central government ni yago.